Dalam konteks agama Hindu, meligia merupakan sebuah rangkaian upacara ngaben atau pelebon. Meligia yaitu upacara yang bertujuan menyucikan sang pitara. Upacara maligia merupakan upacara penyucian jiwa atau atma dan raga atau sarira setelah berpulang atau meninggal. Tujuan untuk membersihkan atma dari kotoran duniawi dan membantu perjalanan menuju alam spiritual yang lebih tinggi, menyatu dengan Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Seperti yang dilaksanakan di Griya Mandara, Desa Sinduwati, Kecamatan Sidemen, Karangasem. Ida Bagus Putra Manuaba selaku Ketua Panitia menyampaikan, puncak upacara maligia ini diawali sejak pagi hari yang diawali dengan nyurat nama Betara Lingga di Merajan Lingsir, Sinduwati, Sidemen. Kemudian dilanjutkan dengan prosesi mapurwa daksina, yaitu berkeliling sebanyak tiga kali dengan iringan puspa lingga yang dibawa masing-masing anggota keluarga. Nah, sapunika taler sane mangkin puncak karya puniki sampun jagi kakawitin, sampun pinih riin nyurat nama Betara Lingga ring Merajan Punia iriki ring Sinduwati Sidemen. Inggih sane mangkin sampun jagi makingken, jagi Ida Pranda jagi mapuja, minabda wus mapuja, malih jebos kamargiang ed karya selanturnyane mapurwa daksina raris munggah ka bukur. Karya maligia ini dipuput oleh Ida Pedanda Istri Anom, Ida Pedanda Nyoman Rai Tianyar, Ida Pedanda Putu Dwija Ganta Mandara, dan Ida Pedanda Istri Jelantik. Upacara ini diikuti oleh 205 sawa, masing-masing di antaranya delapan Ida Pedanda, 43 welaka griya, serta sisanya pengiring arya serta masyarakat di Kecamatan Sidemen. Andika, Bali TV.